วัสดีครับพบกับผม Midnight ที่ M Night Studio อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับHogwarts Legacy อีกแล้วนะครับในพาร์ทที่เท่าไหร่แล้ว11แล้วไหมน่าจะนะครับเลยก็อยู่ในสวนนะแล้วก็มูลครับกำลังเล่นลูกบอลอยู่นะฮะเป็นภาพที่งดงามและน่ารักมากนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะมีสัตว์วิเศษเต็มไปหมดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำเควสหลักนะครับเราเป็นเควสไปกับเซบาสเตียนนะครับเอาละครับเราออกจากห้องสัตว์วิเศษก่อนนะมันยังไม่หรอกว่าให้ไปไหนจริงจังปะเนี่ยกูยังไกลพอว้าครับแล้วให้ผมทำอะไรเตะมาไกลอยู่นะโอ้ของจริงไปไกลมากคุณผู้ชมไกลเกิน It's like a place right out of a storybook. Revelio. เดี๋ยวผมเอาเลยดูมอสโอเคครับเฮ้ยผมไม่ปลดล็อกสกิลพวก Alohomora. อโรโฮโมรามาแล้วนะก็คือตอนนี้อโรโฮโมราผมเป็นขั้น3แล้วนะครับเข้าได้ทุกประตูไม่ว่าที่ไหนจะมีประตูกูเข้าได้หมดนะฮะบอกได้เลยไม่มีประตูใดจะหยุดยั้งข้าได้อุ้ยนี่เริ่มเลยว้าวเดี๋ยวเอาอะไรวะ Revelio. เอาอะไรครับมันน่าจะอีกไกลเนาะนะครับเดี๋ยวเราดูแมปนะมาทางนี้คิดว่าไม่วิ่งจริงนี่อะไรRevelio. เราจะไปไกลกันครับมีหีบด้วยมีรับโพชั่นเรียนนอกรูขอให้บอกเป็นหนังสือไม่ได้เรียนนะฮะอันนี้หีบAlohomora โรโมระครับให้สีเขียวกับสีแดงขึ้นที่เฟืองนะถือว่าใช้ได้ใครเล่น PC ก็ไม่รู้นะเป็นยังไงแต่ถ้าเล่นจอย ผมก็เล่น PC นะใครเล่นคีย์บอร์ดผมไม่รู้นะแต่ถ้าเล่นจอยมันจะสั่นไหมคุณผู้ชมไม่ได้ไม่กวนโชว์ได้ไหมเฮ้ยผมว่านี้เดี๋ยวอยากได้สัตว์จากขี่สัตว์พิเศษแล้วไปครับเราไปทางเควสของเซบาสเตียนนะเราเป็นได้ไหมเราเล่นสปีดได้ป่ะอุ้ยเกี่ยวปุ๊บเลยไม่ได้ครับอันนี้ต้องบิดอ้อมนะคุณผู้ชมอุ้ยนกนกเฮ้ยน่ารักคุณผู้ชมไอเดี๋ยวเอาสีอะไรดีเอาสีเตรียมพวกก่อน No, you don't. เข้ามาโอ้โหอย่างนี้ Let's do something. ตัวนึงโอ้สีฟ้าสีเขียวฟ้าอะไรวะน้องคุณน้องเป็นสูงมากเลยครับน้องนั่งไงเซริโอโฟอีกทีเซริโอโฟใช้เซนโดได้ด้วยคุณผู้ชม Anna, no contagio. ตีลื่นเลยตรงนี้ตีลื่นเลย You jumped in the wrong place, John. เดี๋ยวเราเข้ามาเก็บน้ำรอบตรงนี้เราไปทำเควสเซบาสเตียนก่อนนะตรงนี้ไปไหนวะไปดูดิ I should investigate. ไม่ได้คุณผู้ชมบ้านนี้ผมเยอะเกินไปเราจะข้ามไม่ได้ต้องมีปะตรงนี้น่ามีเงยหน้าเลยว่าคุณผู้ชมพอเฟสเงยตามผมพอเฟสเลื่อนเร็วไปวันนี้งั้นเรามีอารมณ์โมล่าแล้วไม่มีประตูใดจะเขาได้ต้องฟังนะอุ้ยครับอะไรวะเลิกปลุกไปปลุกเลยถ้ามันฟอลอัพเสียนะครับไม่หนาวเราใช้มันฟอลเราอุ้ยมันต้องของเราไม่สวยทีมแบบไม่สวยจังหวะไม่ได้นะผมทำจังหวะได้ไงวะคือแบบว่าอู้ไม่เก็บเลยไม่เก็บเลยไม่เก็บเลยนกมีครับไป
ปล่อยไอ้บ้านอยู่ไกลมากเว้นไกลเกินอุ้ยเสียพักไม่ได้เหรอบ้านนี้แบบก็ปังเอาเลยทั้งหมดตอนผมปั่นแบบว่าปั่นพระเจ้าเข้าเลยอุ้ยดีไกส์ไม่ได้เหรอน่าจะผ่านแล้วนะไปครับอุ้ยมีทีมซ้อมเลยไม่ได้มาปวดเป็นนักกล้องเบาผู้เข้าบ้านไม่ได้เหรอ Seems that's not his place. ไอ้ทีมไกด์ไม่เปิดได้ไงเลยวะเลิกกาวคุณผู้ชมไอ้ขนาดเป็นผู้หายวะผู้เล่นเฟอร์นิเจอร์ออกไปไงวะไม่มีทางขึ้นเอ้ากูคงตัวเดียวเอาละนะแล้วแค่เราไถ่บ้านนี้เป็นเดียวหมดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนี่กองนี่ไงจะวัดไม่ได้เหรอเดี๋ยวเราก่อนนะจะวัดอุ้ยครับแค่ไหนบ้างถ้าคุมไม่ได้ดีขึ้นเลยแล้วก็เป็นแบบอะไรเอ่ยชุดแบบอะไรเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมก็ชุดผมตกใจว่าชุดผมอัปเกรดไปลงมาลงไม้มาไม่ได้มาอุ้ยนี่แม่งรู้ลามาเห่าไปเพื่อนสีรออยู่เซบาสสีผมรอเซบาส You made it. Enjoying the view. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. This way. นำสิเอา this way มึงก็นำสิ Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside. เคาะไป แล้วมันไม่เปิดให้เราเป็นคนมากดเปิดงงเลย Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey! Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. ของมันเหมือนจะเป็นคำสาปนะครับ I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. ชุดคุมเป็นอย่างนี้อีกแล้ว Sebastian. ทะลุตัวอีก Not แล้ว the visit he'd hoped for. That boy will fray my last nerve. เดี๋ยวเราเริ่มเปลี่ยนสกิลเอ้าออกก่อน Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne, but nothing can be done for her. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne.
and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children, especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. นะครับเราคุยกับลุงแล้ว Sorry about เหมือนว่าเธอ earlier. จะโดน Those bouts of pain are difficult to bear. เธอโดนอะไรไม่รู้ขอกระดาษอันนี้แล้วกันนะมันขออันนู้นด้วยอ่ะเหมือนเธอจะโดนเวท Are you all right, Anne? เหมือนเธอจะโดนศาสต I ร์มืด didn't mean to เนี่ยครับ intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cosy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'll do my best. จะ I ลอง can ดู promise to speak with him about it. Thank you. His search for a cure is futile, I'm afraid. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. ลองอะไรไม่รู้ I wish you แต่รู้ well. แต่เราจะลอง I ดู ought แล้ to วกัน see นะ how Sebastian's faring. วิ่งสิWhy will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I'll admit I wasn't expecting him to be so angry. He's always angry. He's been angry since my parents เขา died. หัวร้อนเสมอ After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. เดี๋ยวดิเซบัสว่ะ Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. Expelliarmus! Confringo! Flipendo! Arresto momentum! โอ้โหตังค์น้อยเกิน When the war is over, goblins will rule over. Flipendo! One less human to work. Expelliarmus! Confringo! Flipendo! Flipendo! Why don't you come up here and let's get this over with? Confringo!
Rather unwise Expelliarmus. coming back this way. Arrest the momentum. Flipendo. Accio. Incendio. Glacius. I want to say. Protego. Really, it is. Expelliarmus. Confringo. Flipendo. Stupefy Arresto momentum. Arresto Momentum Expelliarmus. ใครเขายิงสีแดงวะ Flipendo. มึงใช่ไหม Flipendo. อุ้ย Arresto momentum. Arresto Momentum Expelliarmus. Expelliarmus Confringo. Confringo You've made your last mistake. You're really not very good at this, are you? มึงคิดคำพูดได้นานขนาดนั้นเลยวะ Expelliarmus. Arresto momentum. Arresto Momentum Confringo. Protego. Won't let no one Expelliarmus. Nintendo Stupefy อุ้ย Revelio. stop it. Stupefy พี่ Expelliarmus. Flipendo. Flipendo. Nintendo ว้าโอ้เฮ้อ Flipendo. Flipendo. Confringo. Why can't Arresto momentum. Confringo. Expelliarmus. Arresto momentum. Arresto Momentum Confringo. Expelliarmus. I confess. มันสับสนแล้วเมื่อกี้ That was คุณผู้ชม bit more than I'd bargained for. ตู้จนบั๊กอะคิดเอาเกมบั๊กเห็นป่ะคุณผู้ชม นี่เมื่อกี้เดพาโซปักสีแดงเป็นเอเลียมัสส่วน เอสโตโมเมนตัมรูปเป็นไอ้นั่นอะ Revelio. เป็นน้ำแข็ง เก็บครับ อะไรเซบัส Those loyalists มึง deserved what they ก้ม got. อะไรมึงสู้กันอึดกระทึกขนาดนี้ This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a Revelio. specific reason. They have stations for everything. I've heard that goblin dig sites like these are popping up ขุด everywhere. ขุดอะไร It's a wonder the ministry isn't doing more. อันนี้ด้วยอ้าวอะไรอีก เรื่องอะไรนะ Whose home was this? Ever since I've lived here. Rumor was, Hogwarts professor lived here once, centuries ago.
โอ้ยนั่นเก็บถุงตังค์ได้แต่เก็บอันนั้นไม่เอ้ยเปิดหีบไม่ได้ว่าไง Revelio. เอาตำรวจข้างบนต่อขึ้นมาดีเซบาส This well looks familiar. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Revelio. คือมันมุมเนี้ยมันมองเห็นบ้านมึงอะง่ายๆเลย Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could ไม่รู้ be. ว่ารูปใคร But วะ it looks to me as though this was intentional. คุยกับเซบาสดิ Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find มีอะไร out. กันอยู่ Also. ตัวโซ่ไป Huh. A stairwell. Why Revelio. bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. เอ้ามึงลงมาข้างล่างได้ไงวะเร็วมาก A journal entry of Isadora's. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Accio. มี Revelio ข้างหลังอยู่เซบาส You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. ไปอันเดอร์ครอฟอีกแล้ว เราจะเดินทางสู่ผู้ใช้ Why would the ศาสต door ร์ lead us มืด here? ด้วยกันมันมีประตูมาที่นี่ look. แล้วเตียนนั่น Huh.
Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. Revelio. A note. Let's have a look. ไม่ได้เนี่ยเวทโบราณ Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. เสร็จแล้วเวทนี้เสร็จแล้ว เราไปดูว่าน้องเขาเป็นโรคบางอย่างนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นโรคอะไรเกียร์เยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมเอาเกียร์ไปขายก่อนนะคุณผู้ชม คือเรายังลุยเควสอื่นไม่ได้อะเดี๋ยวกระเป๋าล้นไหนวะเนี่ยคุณแบบไม่เที่ยวเลยมันคืออะไรแล้วดูว่าเราจะดูเควสไหนกันต่อเควสยังไม่เด้งงั้นเราไปขายของที่ห้องนี้ก่อนนะแล้วเสื้อผ้า Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade.ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเสื้อผ้าดีกว่าเราถ้าปล่อยเสื้อผ้าเยอะแล้วเดี๋ยวเต็มไม่ได้ตังค์มากจริงห้องเราครับตอนนี้เควสน่าจะเด้งแล้วเนาะเราย้ายฉากมาแล้วเอาละครับวิงการเดียมเลวิโอซ่านะครับเควสเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเราน่าจะได้ไปช่วยผมไปดูมานะไอไฮคีปเนี่ยน่าจะเป็นปลดล็อกแล้วนะครับมันจะมีเควสเสริมของเซบาสเตียนนะครับพวกนี้จะเป็นเควสที่เอาไว้ปลดล็อกพวกศาสตร์มือนะครับแต่เราไปเควสนี้กันก่อนนะครับเควสของเนตตี้นะครับเราจะได้ปลดล็อกตัวสัตว์ขี่กันเนาะแต่ที่ผมไปดูมานะคิดว่าน่าจะเป็นเควสนี้นะใจร้อนไม่ไหวแล้วอะอยากจะลุยโกแมปตรงนี้เลยครับอยู่ใกล้ๆเราเลยเดี๋ยวเราขี่ไม้กวาดไปนะไปทางไหนวะทางเหนือของฮอกบีทครับน่าจะใช่นะเควสนี้เอ้ยเราหมดเดี๋ยวทำไมRevelio. ยาโยสวยครับ It's visiting us days. ไปครับก็แปลว่าเราข้ามตีไปเลย
อุ้ยเควสนี้แน่นี่คุณผู้ชมเควสนี้แน่นี่ Psst, over here, quietly. เอาละครับมาเจอนัตตี้ครับ I'm glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet. Natty, what's going on? Why are we all the way out here? As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter. All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. And after you told me that Rookwood and Harlow were after you, I decided that you were the perfect person to join me in taking them down. For good. That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. Can't we just bypass Officer Singer and go directly to the ministry? Do you think they will listen to a student? Only Officer Singer can start an investigation. The ministry will come in later. ก็ถามไปนะ You seem to be very determined in stopping Rookwood and Harlow. Why? I knew men like him in Uganda. I know how bad things can get if they are not stopped. It's a long story, one I promise to share when we have more time. For now, let's do what we came to do. I'll help you find the letter, Natty. I'm glad to hear it. First, we must access the castle keep. I'll check the main gate, see if you can find another way in. I do not see any guards, but we should still try to be as quiet as possible. Harlow is here after all. เอาไงเข้าไปแบบโจ้งๆอ้าวนัตตี้ยังไงเนี่ย It is frustrating that we do not study apparition until our 6th year. We could get past this gate instantly. ไปทางนู้นนัตตี้ปีนกูไม่รอแล้วนัตตี้ว่ะ I wonder what that does. Accio. Well, that didn't work. Perhaps something with a bit more force. Propendo. ไม่เข้า Capolso. โอ้ That did it. Accio. Wingardium Leviosa. อุ้ยวินการเดียมเลวิโอซ่าเลยไม่พอ Revelio. ไม่พอนะกล่องไม่พอกล่องไม่พอกล่องไหนดีวะ Wingardium Leviosa. Accio. Capolso. Wingardium Leviosa. มาส่งไปเข้าไม่ได้ Wingardium Leviosa. ยังไงล่ะทีนี้ที่หายเลย Accio. เราไม่มีที่ปีนเลยว่ะคุณผู้ชมมันให้เราปีนขึ้นไปจะปีนที่ไหนวะ Wingardium Leviosa. เอ้าปีนยาเฉยแปม Wingardium Leviosa. ไอ้กล่องอันเดียวมันปีนได้เหรอดูดิปึ๊บอ่ะมีคันปะสักครู่นะครับผมแหมก่อนนะเดี๋ยวสักครู่ลองปีนมันให้ขึ้นทางนั้นน่ะ Capolso. Incendio. Capolso. Accio. Wingardium Leviosa. หมุนได้ปะหมุนให้มันเป็นแนวตั้งได้ปะโอ้ย Accio. Capolso.
Accio. Wingardium Leviosa. มันจะปีนได้ยังไงวะเดี๋ยวนะแอนตี้มันมีกล่องให้อีกปะ Revelio. วิ่งทางไหนกล่องอีกไปไหม Incendio. Forza. Incendio. ไปทำพันธมิตรด้วยไม่มีเลยแอนตี้มันจะขึ้นยังไงวะทางนั้นแหละอยู่ไม่6 ชั่วโมงอยู่ไกล Wingardium Leviosa. ไม่ได้เว้ยลองเป็นเอ็กซ์โซเทียบ Wingardium Leviosa. ออกไม่ได้หรือว่าเดี๋ยวนะ Arresto Momentum. Wingardium Leviosa. ต้องลองดัดแปลงครับในเมื่อมันกระจืดไม่ได้เราก็ต้องให้มันแค่นี้ให้มันพอปีนได้ Arresto Momentum. นั่นไง Wingardium Leviosa. Arresto Momentum. อะแดปวิชา Revelio. อะแดปวิชามาใช้อุ้ยมันค้างอยู่งั้นเลยอ่ะ I need to find a way into the gatehouse to open the gate for Natty. Repulsor. เอาไม่ได้ว่ะมันให้เข้าทางนั้นเหรอคาถาก็ใช้ไม่ได้ อะไรวะ Dead end. อ๋อ Must นี่ be ไง another way in. Wingardium Leviosa. แอคคิโอแล้วกัน โอ้ยโหมันแก้ปริศนาแบบ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเกมนี้ That looks as if it might raise the gate. Arresto Momentum. จะตีอะไรเขาเลยกระเป๋า Arresto Momentum. Wingardium Leviosa. เดี๋ยวนะ Arresto Momentum. Wingardium Leviosa. เฮ้ยค้างเลยไม่ได้เหรอที่อยู่ไหนวะหรือว่าที่มันเข้ามาแล้วแต่เราไม่รู้มันต้องมีวิธีทำให้อันนี้ค้างไว้ครับ Repulsor. Accio. โอ้นี่ไง Well done. I will be right up. อ๋อโอ้ย I knew you could do it. This way. I will get the door. โง่อยู่ตั้งนาน Loco Mora. That is the main keep. My guess is that we'll find Harlow and the letter inside. We'll need to be careful once we get... I hear them. เห็นอะไรอ่ะ Restrain the beast! เฮ้ยทำลายกิฟฟินเหรอเหมือนทำลายฮิปโปกิฟเหรอไฮ Do บิ you ง know เหรอ that hippogriff? Get this thing back. ฮิปโปกิฟตัวนั้นเหรอ Very well. New plan.
I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? This is our chance. Go! แย่ละ Blasted! เนตตี้ติด There's เข้าไป gotta ข้างใน be another way to get up to the roof. ปีน ปีน Somewhere. I hope Only Matty between stays Nettie. out of trouble. Revelio. Perhaps I shall gather around Hellcroft. อะไรอ่ะ เข้าไปได้ปะ Accio. Wingardium Leviosa. Depulso. โอ้ Wingardium Leviosa. Arresto Momentum. Not the safest place to sneak into. ไป Lumos. เชี่ยมันไม่เห็นกูได้ไงวะ It's been ages. Trevicus Totalis. โคตรบั๊กจังหวะเมื่อกี้โคตรบั๊กอีกแล้วโคตรบั๊กอีกแล้ว Totalis. Oh, I'm going to enjoy this. Accio. Expelliarmus. คิดว่าเฟี้ยวเลย Revelio. คิดว่าเฟี้ยวเลย Alohomora. อโรโฮโมรา Revelio. เบริโอครับปีหนึ่งแล้ว I hope Natty's having an easier time of it. นัตตี้จะเป็นไงบ้างเนี่ย Alohomora. นัตตี้เป็นไงไม่รู้กระหูหิวของโปรดเข้าใจด้วยนัตตี้เพราะข้าหิวของ Revelio. Ui. You're going home in a wooden box! Levioso! Expelliarmus. Confringo. Arresto Momentum. Flipendo. Time to teach someone a lesson! Confringo. Would you like me to put you down? How did that feel? Levioso! Expelliarmus. Flipendo. Dipendo. Arresto Momentum. Arresto Momentum. Confringo. Confringo. มันหนีไปไหนวะ Alohomora. Revelio. พวกดาร์กอาร์ตอุ้ยนิฟเลอร์ช่วย
เราช่วยครับช่วยใส่กระเป๋าแล้วเอาไปขายต่อกูนี่ชั่วกูนี่ตัวชั่วเลยล่ะอันนี้เพื่อเดี๋ยวเราเอาไปเลี้ยง Revelio. Accio. ของหิวของโทษทีนะนัตตี้ Revelio. กำลังไปช่วยอยู่นะนัตตี้แต่ว่าของมันต้องมีอ่ะของมันต้องใช้อ่ะคือแบบว่ามันต้องเก็บอ่ะเฮ้ย Hi, Wing. ไอวิง It's all right. There we go. อโรโฮโมล่าไป There you are. Come on. ขึ้นมาไปเร็ว Hello, more. โอ้โหทีเดียวหลายหม่อง Hurry. เฮ้ยเกือบแล้วตกแล้วมันมาแล้วไปเร็วเฮ้ยโอ้มันยิงแสงสีเขียวมันใช้ศาสตร์มืด Oh! ฮู้ฮู้ได้ขี่แล้วคุณผู้ชมฮิปโปกิฟ There's the Hogwarts Express. Must be returning from an unscheduled run. ไปตามนัตตี้ไปครับตามนัตตี้ด้วยไฮวิงนะฮะโอ้ขี่ฮิปโปกิฟครับคุณผู้ชม I wonder if anyone can see us from the castle. ไปไหนอะนัตตี้ไม่ใช่ฮอกวอตส์นะฮอกวอตส์อยู่ทางขวา It's incredible, isn't it? ไอวิงลูดน้ำเหมือนในหนังได้ปะHow exciting. It was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive. There was no need to worry. I had it all under control. Were you able to find the letter? Summoned it straight out of Hallow's hands. I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard. Of course. What did the letter say? That Rookwood's looking for a phoenix. Not sure where he will find one. But it also included Harlow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Harlow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Now, tell me, where did you meet these hippogriffs? I've only met Highwing before. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogriff. Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried. I must go. Seek me out soon. I shall have much to tell you.
เข้าไปแล้ว เราปลดล็อกสัตว์วิเศษแล้วครับอันล็อกแล้วครับผมอะไรอะทำไมมันถึงขึ้นรูปแมงมุมไป20เนี่ยเหรอ If เราลงไงอะโอ้โอเค เรียกเหมือนไม้กวาดเลยครับโอ้ออกเอาละครับเดี๋ยวเราจะพาเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยกดผิดเอ้ยดีใจจัดจนรวนเอาละครับออนิกอุ้ยตัวสีดำโคตรจ้าบคุณผู้ชมบอกเลย Let's go! Go! ยอดเลยคุณผู้ชมเราอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราบินไปลงตรงนี้แล้วกันเนาะก่อนจากกันนะครับเดี๋ยวโชว์ฮิปโปกิฟนะเป็นออนิกนะครับสำหรับคนที่พรีออเดอร์ล่วงหน้านะครับจะเป็นดีลักซ์อีดิชั่นหรือว่าจะเป็นสแตนดาร์ดนะครับก็จะได้ตัวนี้มานะครับสำหรับคนที่พรีออเดอร์นะผมไม่รู้ว่าถ้าหลังช่วงพรีออเดอร์ไปแล้วจะยังได้อยู่หรือเปล่านะครับ Slow down now. There we go. ไปเข้าเป๋าสุดยอดเลยฮะออนิกฮิสโปกีฟครับเดี๋ยวเราเข้าฮอกวอตส์นะครับเดี๋ยวเราไปห้องต้องประสงค์ของเรานะครับก่อนจากกันไปดูว่าเราสามารถเอาพวกเทสตอร์อะไรพวกนี้ลงสู่ในนี้ได้หรือเปล่านะครับหรือว่าตัวไฮบิงตัวเมื่อกี้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนี่ครับมันมีชุดเราปลดชุดก่อนว้าวยอดเกียร์ผมเวลอัพแน่เอาละครับอุ้ยกดผิดอีกแล้วEverything's right now. ได้ผลเหรอได้เลยนะเดี๋ยวดูนะครับ That's how I'll never believe this. อัปเกรดได้ป่ะโอ้ดูคุณผู้ชมมีเทสโตด้วยกูกดซ้ายเป็นขวาเป็นซ้ายอีกแล้วเดี๋ยวผมเอาเทสโซออก I'll look นะครับ after you. มันเป็นตัวอันนี้เนาะ
มูลคราฟเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนมันอย่าใช้ขนนอนน่ะโอ้โหคุณผู้ชมคือแบบแจ๋วมากกดไม่ถูกแล้วเนี่ยผลฮิปโปคีฟครับดิฟเลอร์กำลังกินอยู่ครับมีรังของเล่นอันนี้ผมตัดไปซื้อมาอ่ะลูกบอลก็ใครจะมาเล่นอันนี้ฝนเดี๋ยวนิฟเลอร์ผมถูกก่อนอยากรู้ว่าได้อะไรอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหดูดิอย่างน่ารักเลยก็มีเหรียญตกออกมาด้วยคุณผู้ชมขโมยทองใครเข้ามาเนี่ยโอ้โหฮิปโปคีฟเราครับตัวดำอ่ะตัวดำเก็บมาแล้วครับยอดเลยฮะวันนี้ลาไปนะครับกับโอ้สปีชีส์ใหม่นะครับสุดท้ายเราก็มีฮิปโปคีฟขี่จนได้นะคุณผู้ชมนะดูดีข้างหลังอ่ะเป็นบรรยากาศที่งดงามมากนะครับหลังจากเรามีฮิปโปคีฟอยู่ในสวนของเรานะครับ EP นี้นะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ EP หน้าเดี๋ยวเรื่องจะพาเราไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็ยังไม่รู้นะยังเหลือตามหาความลับของไอเซบาสเตียนเพื่อปลดล็อกศาสตร์มืดอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องลากันไปแล้วนะครับดูนะครับข้างหลังสวยมากครับโอเคครับลงมาแล้วคุณผู้ชมนี่เอาเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ